Mamma mia, quanta munnezza che ci stava accanto a quanto che mannaggia Gepp so. Oè, Agnò, tutto a posto? Mannaggia 'a sarzetta, mannaggia, ma sette juorne ccà tu neh, ma che m'ha fa? Ca ne 'a vedi cchiù! Agnò, priparate 'e paste, so' venuto pecché voglio fa 'o fidanzamento in casa cu Ciruzzo. È una maledizione, ti voglio tanto bene. Nun passa cchiù pe stu vico, è vietato p'uno comm'a te. A strada è fatta pe cammenà. Zezzo, vattene, sta cosa storta scartellata! Nun essere gelosa, nun tiene chesti cose, nun essere gelosa. Io me faccio giustizia che mano, nun facciamo t'o giuro te sparo. Ma comme te permiette, 'e mano 'ncuollo nun esiste no. Vattene, Resta, non andare via. Si nun me fosse scemo! Voglio lei, voglio solo lei. Modestamente. Oi ma vieni poco ccà, vieni! Ma che è successo Carolì? Dici a me. Oi ma sei pronto? Ma va Carolì. Scirù! Stai sotto anche la.